بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. Dulunyo iaitu kito baco ayat 13 sapa kepado 15 daripado surah Yasin. Tuhe sebut, واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Maka hendaklah, dan hendaklah wahai Rasul memberi contoh kepada mereka akan ahli-ahli kapung, ore-ore satu kapung ketika Rasul datang kepada mereka itu, dan ketika Tuhe hata duo ore Rasul, maka mereka itu dusta, tak percaya. Kemudian Tuhe hata pula ore ketiga, Rasul yang ketiga, untuk nak mengkuatkan lagi. Dan mereka itu berkata, "إنا إليكم مرسلون." Sesungguhnya kami ni rasul. Royak dah kata rasul. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. Mereka itu kata, tidak ada kamu melainkan manusia seumpama kami. Ni tabiat ore hok tokse percaya kepada Allah. Ore hok nok ingkar, ore hok tokse kebenare sakni tu, tak kira walaupun rasul, walau apa sahajalah. Sebab tu Tuhe sebut ke, ولو أننا نزلنا عليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا. Iaitu, إلا أن يشاء الله. Kemudian Tuhe kata, ولكن أكثرهم يجهلون. Ore hok tokse berime ni, Tuhe sebut dale surah Al-An'am ayat yang ke-111. ولو أننا نزلنا عليهم الملائكة. Dan sesungguhnya jikalau Kami turunkan di atas mereka itu malaikat, وكلمهم الموتى, dan ore hok yang mati doh tu hidup kelik kecek dengan mereka. وحشرنا عليهم كل شيء, dan Kami hipungkan semua, قبلا. ما كانوا ليؤمنوا, mereka itu tak percaya serupa tu juga. إلا أن يشاء الله, melainkan ore hok nok Tuhe nok tunjuk kepada dia. ولكن أكثرهم يجهلون, tetapi kebanyakan mereka itu jahil. Sini ni nok royak kata perangai ore hok yang tidak mau kebenaran. Sebab gapo buleh ore buto? Ore ni jadi buto hati. Tuhe sebut, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وأبصارهم غشاوة. Tuhe koci ni, sebab gapo buleh Tuhe koci? Tak ado buku gapo kali buleh Tuhe koci ialah kerana dia tak ado hati dan tak ado perasaan sikit habuk nok kepada kebenaran dan tak ado nok cari Allah. Deh, bilo takdok hati, jadi dio degil, dio ingkar, mako dio akan jauh. Nah, bilo dio saat itu jauh daripado jale Allah Subhanahu wa Taala, mako pado ketiko tu ore panggil dio sesak saat itu. Bilo jauh pado jale Tuhe, sesak. Sebab tu Tuhe suruh kito berdoa kepado Allah 17 kali sehari, ihdinas siratal mustaqim. Hendaklah tunjuk kepado kami jale yang betul. Gapo jale betul? Dzalikad dinul qayyim, iaitu agamo yang lurus, agamo yang betul. Tuhe nok wi kito mitok supayo kito dapat duduk di atas agamo yang betul. Mitok tunjuk hidayah pado Allah Subhanahu wa Taala. Ore nok dapat hidayah ni Tuhe sebut, faman yuridillahu an yahdiyahu. Mako sapo ore hok Tuhe nok tunjuk kepado dio, yashrah sadrahu lil Islam. Tuhe akan buko dado dio kepado agamo Islam. Wa man yurid an yudillahu, dan sapo hok Tuhe nok menyesatkan dio, nah, yaj'al sadrahu dayyiqa. Tuhe wak wi dado dio sepik. Nok turut bendo kebenare, bendo benar jadi payoh. Nok turut bendo molek payoh. Yo payoh nok turut bendo molek. Tak beraso nok turut bendo molek. Tu panggil dayyiqan haraja. Dayyiqan tu sepik, harajan susoh. Payoh. Deh, nok turut sepik lagi, susoh lagi. Nok turut bare molek, Allah, payoh. Bilo yo saat ni tokse turut bare molek, pado ketiko tu yo jauh daripado jale dzalikad dinul qayyim, jauh daripado jale yang betul. Bilo jauh pado jale yang betul, mako pado ketiko tu ore panggil yo sesak tu. Dan jale hok paling teruk sekali, buat wi seore saat ni tu sesak, ialah syirik. Sebab Allah Subhanahu wa Taala sebenar firman, "Wa man yusyrik billah," sapo syirik dengan Allah, "faqad dhalla dhalalan ba'ida." Maka sungguhnyo ia telah sesak daripada jalan yang jauh. Ha, ia telah sesak dengan sesatan yang jauh. Sebab tu Tuhan sebut, "Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu." Tuhan wak wi dado dio dayyiqan haraja. Jadi sepik, ka'annama yas'adu fis sama'. Supo naik ke langit. Ore naik ke langit, oksigen tak ado. Jadi sepik dado. Kadzalika yaj'alullahu rijsa 'alal ladzina la yu'minun. Dan begitulah Tuhan jadikan azab di atas ore tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu kito keno beringat. Kalaulah ore royak bendo molek, jange ado perasae beci, jange ado perasae tokse, jange ado perasae tok kene. Bilo kito tok kene, mako Tuhe akan tutup hati kito. Nah, bilo Tuhe tutup, mako pado ketiko tu kito tak ado duduk di atas nur Allah. Sebab Tuhe sebut, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim min rabbih." Maka siapa hok yang Tuhe buka dada dia, maka fahuwa ala nurim min rabbih. Maka dia duduk di atas cahaya Allah, cahaya Tuhe. Nah, duduk di atas cahaya Tuhe. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Maka celakalah bagi hati-hati hok yang kerah. Hati hok yang kerah. Nah, ulaika fi dhalalim mubin. Mereka itu duduk dalam kesesatan yang nyata. Kerana hati yang kerah, dia tokse. Sebab itulah cara kita nak ubah, nak wi hati kita jadi molek, mula-mula kena ubah di mulut dah. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Wahai orang yang beriman, takut pada Allah, wa qulu qaulan sadida. Hendaklah kamu kata dengan kata-kata yang betul, kata-kata yang benar. Yuslih lakum a'malakum. Tuhan akan baiki kerja kita. Kerja-kerja hok kita duk buat. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Maka Tuhan akan apun dosa kita. Wa man yuti'illaha wa rasulahu. Dan siapa yang taat pada Allah dan Rasul, faqad faza fawzan azima. Maka sungguhnya ia akan beruntung. Sebab tu, mula-mula sekali kita baiki mulut. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi kata, "La yastaqimu imanu abdin Tidok akan betul ime seore hatta yastaqima qalbuh, hinggo hati dio betul. Tak ime seore tak betul sehinggo hati tu betul. Wala yastaqimu qalbuh, dan tidok betul hati, hatta yastaqima lisanuh, hinggo mulut dio betul. La yadkhulu rajulun al-jannata la ya'manu jaruhu, apo ni, bawariqah. Nah, iaitu seore sakni tu tak akan masuk syurgo hok yang tak aman jire dio daripado mulut dio, daripado mulut dio. Sebab tulah kito nok oyak keno baiki mulut dulu. Nok haja kecek molek. Keno zikrillah. Hok mulo-mulo sekalinyo iaitu haja mulut denge zikrillah. Kito membasohke mulut kito denge ingat pado Allah, denge baco Quran, denge kecek bendo molek, denge kecek denge molek, tegur ore, senyum ore. Tengok baiki je mulut belako. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Tabassumuka fi wajhi akhik sadaqah." Kito senyum nge mulut jugo. Senyum nge mulut kito, royak bendo molek. Nah, wa qulu qawlan sadida. Denge mulut jugo. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Denge mulut jugo. Baiki mulut, yo turun ju hati. Nah, bilo hati molek, ime kito jadi molek. Sebab tulah ore hok dok tokse ni, hok tokse berime ni, royaknyo no pun tak jadi. Tengok ni, rasul mari tigo ore. Rasul mari tigo ore doh, dio pun tak cayo lagi, supo hok sayo dok sebut. Nah, ayat Tuhe sebut, "Walau annana nazzalna," dan jikalau kami turunkan, alaihimul malaikah, turunke di atah manusio tu malaikat-malaikat. Nah, wa kallamahumul mauta, dan ore mati sakni kecek royak bare hok dok keno mereko ketiko mereko dok dale kubur. Wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubulan ma kanu liyu'minu. Dan Tuhe hipung semuo bendo. Ma kanu liyu'minu, tak percayo supo tu lah jugo. Illa an yasha Allah, melainke ore hok Tuhe nok tunjuk pado dio, walakin aktsarahum yajhalun. Tetapi kebanyoke mereko itu jahil. Nah, ni deh. Ha, jadi itulah di antaronyo Allah Subhanahu wa Taala sebut. Deh, lepah tu kalu ado sapo nok tanyo tu buleh deh. Nok tanyo soale deh. Ha, tulih je lah. Ha. Qalu ma antum illa basyarum mithluna. Mereko itu berkato, tidok ado kamu melainke manusio umpamo kami. Jadi, koh maso gitu tu, bilo apo ni, nok cayo sakni tu, mereko nok wi jadi malaikat. Tokse kato, kalu ore kok supo nge kito, dio supo nge kito sakni kok, nah, wak po nok cayo lagi jadi ore supo nge kito. Neh, make supo kito, tapi dok sebenarnyo. Nah, tok semestinyo keno malaikat pun. Tuhe kato kalu malaikat turun tu tak cayo situ, mugo gok degik sa lagi. Wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Dan tidok, mereko itu berkato, dan tidok turunkan oleh Tuhe sesuatu, Tuhe Rahman sesuatu. In antum illa takdzibun, tidok ado kamu melainke kamu dusto. Ni bakik bohong kepado ore yang dok ajok mereko supayo berime kepado Allah. Ko maso gitu tu, dio itu dok ajok pado tauhid. Ajok pado berime pado Allah, yo, takdok ajok gapo. Alike nabi-nabi, "U'budullah ma lakum min ilahin ghairuh." Suruh hambo, suruh semboh Tuhe, yo. Suruh semboh Tuhe. Nah, mitok dok ajok suruh semboh Allah Subhanahu wa Taala, suruh tauhid ke Allah, suruh percayo kepado Allah Subhanahu wa Taala. Setaro tu je lah. Tapi mereko tak percayo lagi. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Puok rasul-rasul tu takdok roh nok royak. Royak kato, Tuhe ni tahu. Nah, sesungguhnyo kami sakni tu lamursalun. Kami ni jadi rasul hok Tuhe hata ni, kalu mereko tak percayo pun tak po. Nah, ni nok royak kato rasul sakni tu, mereko yakin. Lepah tu pulo tidok ado kepentinge gapo ore panggil, melainke untuk nok sampaike hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Bilo Tuhe suruh sampaike dah hukum-hukum Tuhe, mako kijo kito ni, sebab tu kato, "Wa ma alaina إلا البلاغ المبين, dan tidak ada di atas kita ni إلا البلاغ المبين, melainkan supaya penyampaian nyata. Ni kijo ore panggil kijo dakwah, kijo agamo Allah Subhanahu Wa Taala ni, iaitu kijonyo menyampai hukum Tuhe lah. Kito nok wi ore tahu, masalah ore nok turut, tokse turut, sak ni tu takdok wajib di atas kito. Neh, dio yo, di atas kito ni, royak yo dionyo. Semuo rasul-rasul, sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut ke, إنك, sesungguhnya engkau wahai Nabi, لا تهدي من أحببت, engkau tak boleh tunjuk ore yang engkau kasih, ولكن الله, tetapi Tuhe, يهدي من يشاء, Tuhe lah yang tunjuk pada ore yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kito kijo apo hok Tuhe suruh. Tuhe suruh wak gapo, kito wak gitu yo. Takdok keno duk pikir masalah demo nok jadi tak jadi, tu kijo demo lah, tanggungjawab masing-masing. Kito lepah dah. Dah. Kito lepah dah. Tuhe akan tanyo mereko semuo saat itu apabilo mati, Tuhe akan tanyo semuo. ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Dan kemudian mereka itu akan kembali pada kami, Tuhe kato. فننبئكم بما كنتم تعملون. Maka kami akan cerita semua. Dan kita kena ingat, Tuhan sebut, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Hendaklah kamu takut hari hok semua kamu akan kembali pada Allah. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Kemudian disempurnakan kita, disempurnakan pahala dosa semua saat ni di atas barang hok kita buat dalam keadaan kita tidak dizalim. Tak kena zalim sikit habuk pun. Dan Tuhan sebut, فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Pada hari itu juga, hari hok yang tidak dizalimkan diri seorang akan sesuatu dan akan dibalas semua di atas barang hok dia buat ketika dia duduk di atas dunia. Dan Tuhan sebut, يوم يبعثهم الله جميعا. Pada hari hok Tuhan bakit, nah, semua saat ni, فينبئهم بما عملوا. Tuhan akan cerita semua barang mereka tu duk buat. أحصاه الله, Tuhan kira semua soso. Nah, ونسوه, mereka itu lupa. والله على كل شيء شهيد. Tuhan telah saksi, Tuhan tahu semua. Sebab itulah muslimin muslimat, kita kena takut pada Allah Subhanahu wa Taala. Bila sapa pada hari tu, hari akhirat sik gi, Tuhan royak siap dah. إن كل من في السماوات والأرض. Tidak ada seorang semua yang ada di atas muka bumi ni. Nah, di atas langit bumi semua, tak kira semua. Ha, jin syaitan semua. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Malaikat akan gi jumpa dengan Tuhan عبدا, dalam keadaan jadi hamba Allah Subhanahu wa Taala. Jadi hamba Tuhan. Tak dok piyo jadi นายก, tak dok piyo jadi tok meneng, tok nebe, palo tahang, palo askar, menteri. Tak dok. Di atas nama jadi hamba belaka. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Dan Tuhan akan bilang sore-sore. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Dan semua saat ni tu akan gi jumpa dengan Allah Subhanahu wa Taala فردا, dalam keadaan seorang diri. Tak leh kita nak ajak kawe gi sekali ke apa semua, tak leh. Dan sapa hari tu. Sebab tu, nah, kita ni untuk nak menyampaikan kerja kita, tugas kitanyo, iaitu untuk nak sampaikan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Hok tu ialah kitanyo. Nah. Hok ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ท่านบาบอช่วยเล่าเหตุการณ์รบสมัย นบีภูเขาอูฮุดครับ Dah. Ha, nanti dah. Nanti kita royak kena semula lah, insya-Allah. Dah. Ha, hok itulah. Dan قالوا, mereka itu berkata, إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Ayat ke-18. Berkata, قالوا, berkata mereka itu. Sapo tu ahlul qaryah? Ahli kapung yo tek. Nah. Qalu tatayyarna bikum. Sesungguhnyo kami puah. Nah, kami puah doh duk denga. Ha, ni ore panggil biasolah. Ore-ore yang, yo kito ni jadi ore yang berime pado Allah ni jange, selagi mano kalu kito beraso puah, selagi mano kito saat ni tu duk beraso, apo ni, beraso puah lah ore panggil. Nah, kito duk beraso puah saat ni tu makno kato kito tok sapa lagi tu. Nah. Ha. Nah. Tok sapa lagi. Yo ore panggil kalaulah, nah, kito wak amal ibadat ni, kito wak amal ibadat ni bilo kito saat ni tu sapa satu tahap, kito tok akan puah. Tuhe sebut, fa inistakbaru, maka jika mereka itu takabur sombong, ore-ore kafir sombong, falladzina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahar wa hum la yas'amun. Maka ore yang ado di sisi Tuhe, tok kirolah malaikat atau ore yang sentiaso beribadat kepado Allah sokmo itu, wa hum la yas'amun, mereka tok akan puah. Jadi perangai-perangai ore hok tidok berime ni, dio akan puah. Yo denga mengaja pun puah, yo denga ceramoh pun puah, yo semaye pun puah, gotu pun puah. Hok ni tu kerano gapo? Kerano yo buat rupo sajo. Syakli ore panggil. Dio takdok hati, dio takdok buat hok sungguh dok. Yo buat, tok tubik pado hati dok. Buke mari pado hati, tidok ado keikhlase. Kade-kade tu buat turut ore yo. Nah, waktu Tuhe sebut, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un. Nah, ore hok telupo semaye. Dan ore tu, ore hok duk tunjuk nok wi ore napok kato dio semaye. Mako, riak. Ore-ore lah tu, tu derah buah. Dan ceh lah kalu sore saat ni semaye sokmo tu, mano ado keikhlase tu. Sebab gapo? Bilo dio duk semaye sokmo tu, tando kato dio tok ado keikhlase kepado Allah. Tuhe tunjuk wi dio saat ni tu tok puah. Kerano ibadat ni ado marhalah. Sayo nok royak doh kepado puak-puak kito semuo ni. Mulo-mulo sekali ni, bilo kito wak amal ibadat, ibadat ni ado hok wajib. Hok wajib ni sebenarnyo fardu, tok kiro fardu semaye, fardu poso. Hok ni ni, Tuhe bangkap, Tuhe pakso. Fardu-fardu ni pakso. Bilo Tuhe fardu, Tuhe nok latihke diri kito supayo kito lawe nafsu. Bilo kito lawe, lawe, lawe gi, sehinggo kito buleh buat tatawuk, buleh buat sunat. Bilo kito buleh buat sunat, ngan lamo-lamo kito buleh istiqamah. Bilo kito buleh istiqamah, mako Tuhe wi ado kelazate dale ibadat kito. Bilo ado kelazate dale ibadat kito, akhir sekali kito tok akan puah doh. Kito tok akan puah. Aceh doh tu yo gi doh, yo gi doh. Deh. Ha, sebab tu ibadat saat ni tu, kito nok keno buat amal ibadat denge keno ore panggil. Keno aja lah supo ngan semaye. Semaye ni kito semaye sore, keno aja semaye lamo. Semaye lamo ni ado รสชาติ ore panggil. Ado raso. Nah, ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, iaitu inna tula salati ahadikum lama'innatun ala fiqhih. Sesungguhnyo lamo semaye sore kamu tu menunjuk di atah ore tu mesro, pehe agamo. Dan ado sebut, Tuhe sebut ke, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Suruh kito semaye dale khusyuk, lamo ke. Nah, dan ado sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye, nah, kana yusalli hatta tatawarrama qadamah. Semaye sehinggo sapa bekok kaki-kaki. Sebab tu kito bangun tahajud. Kalu kito buleh tok ingat Quran, kito tengok. Kalu kito ingat Quran, kito baco. Cubo kito semaye wi ado รสชาติ. Kito semaye wi khusyuk, khasyi'in, khusyuk ke. Nah, bilo ado khusyuk, mako mulo ado รสชาติ, ado perasae. Hok kito duk malah, duk gapo semuo, takdok รสชาติ, takdok perasae. Tok sedak, takdok kelazate. Bilo kito semaye denge lazat, mako kito akan saye, akan kasih. Nah, innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang yang berkata, Tuhan kami Allah, thumma, apa ni, innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu. Kemudian, nah, dia tu istiqamah. Orang hok, innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu. Kemudian dia istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Akan turun di atas dia tu malaikat. Nah, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Buat wi dia saat itu tak takut dan tidak dukacita panggil. Nah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan hendaklah cerita, Tuhan kata, dengan syurga yang dijanjikan mereka. Jadi, dengan sebab mereka istiqamah. Bila ada istiqamah, dia ada kelazatan. Sebab tu Tuhan sebutkan sifat-sifat orang beriman kepada Allah tadi tu. Nah, Tuhan sebut, "Qad aflahal mu'minun." Sesungguh beruntung orang beriman. "Alladzina hum fi salatihim khashi'un." Iaitu orang yang dalam sembahyang mereka itu khusyuk. Nah, mereka itu khusyuk. "Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun." Dan mereka itu berpaling daripada, tak peduli kepada benda-benda yang sia-sia. "Walladzina hum lizzakati fa'ilun," dan mereka mengeluarkan zakat. "Walladzina hum li furujihim hafizun," dan mereka yang jaga, apa ni, mereka yang menjaga kehormatan mereka. Dah, apa ni, "Walladzina hum li furujihim hafizun illa," apa ni, "Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin." Nah, jadi orang ni, orang beriman tu sifat-sifat ialah tu. Pertamanya, orang yang tak puas apabila dia dengar perintah Allah dan dia terus cepat nak buat benda kebaikan saat ni. Dah, dia cepat nak buat kebaikan saat ni. Ha, tu. Oh, ni ada soalan pula. Assalamualaikum, Abah, hujan belum tiup sunai kala kedua, namo mano? Apa maksud hujan? Ni, apa ni, ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila, nah, apabila siup sunai sangkakala kali pertama, maka mati semualah, melainkan orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lepas tu manusia ni duk 40 tahun. 40 tahun, tak tahulah 40 tahun masuk, 40 tahun di sisi Allah ni, inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ka 40 tahun kita, ka 40 tahun Tuhan tu, wallahu a'lam. Lepas tu duk 40 tahun, lepas dah 40 tahun saat itu, apa ni, dalam masa 40 tahun saat itu, sebelum ada siup sunai sangkakala, dihujan. Bila hujan saat ni tumbuh bih. Tumbuh kelik kembali semula ke? Ha, kembali semula. Ha, fa idza nufikha fis sur, fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha. Nah, jadi pakat kata, piyo pulok gerak kita bangun semua. Nah, apabila, fa idza nufikha fis suri nafkhatun, fa idza nufikha fis sur, fa idza hum minal, apa ni, wa idza nufikha fis sur, fa idza minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Nah, jadi apabila ditiupkan sunai sangkakala ke, hak Tuhan sebut ke, tak kena dah. Wa nufikha fis sur, bukan wa idza. Mohon maaf dah. Astagfirullahalazim. Wa nufikha fis sur, dan ditiupkan sunai, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wa nufikha fis sur fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Pakat-pakat habis ke? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha. Pakat tanya, sapa hok duk bakit kita pada hari ni ni? Nah. Hadha ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Maka malaikat kata, inilah benda hok dijanji oleh Tuhan Rahman dan telah benar rasul-rasul semua. Jadi kita nak royak bahawa Koh maso tu bilo huje tu, bilo huje ni tumbuh daging-daging. Tumbuh jadi sore semuo. Sebab ore ni bilo mati tu ado ajbuz zanab. Ajbuz zanab ni ado bendo, nah, hok yang tidok binaso. Mako daripado bendo tulah tarkib, dikembalike semulo semuo tubuh manusio sakni. Doh. ถามว่าบอกว่าเรามีเงินในบัตรประชารัฐ เราไปเอาเงินที่ร้านเขา 2,000 บาท แต่ทางร้านเขาหักพันละ 100 บาท ถ้าเรา 2,000 ก็หัก 200 บาท Jadi gini deh, sayo nok royak duit hok ประชารัฐ, duit ni yo keno scan. Kito gi scan siap, duit tu tak akan buleh lagi. Tak akan buleh lagi, doh tak masuk lagi duit sakni tu kepado tue keda. Bilo duit sakni tak masuk lagi kepado tue keda, mako pado ketiko tu tu, yo wi duit dio dulu. Bilo yo wi duit dio dulu, dikiroke berete. Maknonyo, yo wi duit dio dulu sakni makno tak berete. Bilo berete, kito baya, iaitu yo wi 2,000, kito keno baya 2,100. Mako pado ketiko tu dikiroke rebo. Sebab berete baya lebih ni rebo. Deh, وأحل الله البيع وحرم الربا. Nah, Tuhe menghalalke jua dan menghalalke ribo. Apo ni Tuhe menghalalke jua, Tuhe mengharamke ribo. Astagfirullahalazim. Jadi, tok leh. Deh. Bilo jadi ribo, dah, يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Tak buleh kito nok make ribo sakni. Bilo ribonyo hukum لعن الله آكل الربا. Nah, وكاتبه وشاهديه, semuo sakni, وموكله, Tuhe hareke belako. Jadi, bilo jadi ribo tak leh. Pah kito nok wak gapo duit sakni? Duit sakni hok bulehnyo kito gi ambik bare tu cacing. Mako dio kito gi ambik balik beli dio, dan kerajae akan baya wi kito. Mako itu hok sah. Pah tu kalu kito nok wi buleh jugok, kito nok paka duit nok wak lah no. Caro hok paling keno, iaitu kito wi bak kepado dio. Wi bak kepado dio, bak ประชารัฐ, wi yo gi beli bare. Gi beli bare denge bak kito. Pah tu yo wak kelik. Bilo yo wak kelik mari, mako kito jua kelik kepado dio. Bare ni yo hok kito ke, yo beli. Mako kito jua kelik dio. Nah, kito tak ado, yo gi beli, yo gi keda besa, yo wak bak kito nyo, pah tu yo gi beli, yo scan bak kito habih tu, yo kelik mari, mako yo baya. Apo yo, yo wak kelik, kito gi semuo yo, kito tak apo berah seguni, duo guni ni, kito nok baya wi ke dio. Apo kito nok jua wi ke dio. Yo pun beli denge rego 2,000 contohnyo. Mako pado ketiko tu yo nok ambik labo ke apo, tak apo dah jua. Deh, وأحل الله البيع وحرم الربا. Deh, jua dah jadi jua tak apo. Ha, yo duk situ. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Nah, kalu nego tak apo. Bilo عن تراض، تجارة, nego. Nah, bilo nego tak apo. Ha, tu. Jadi, yo wak kelik bare, kito pun gi jua bare tu kepado dio. Bilo kito jua bare tu kepado dio, mako pado ketiko tu makno kato, kito sakni tu, nah, ambik duit pado dio. Pah tu yo nok ambik labo, apo ni kito nok jua muroh sikit ke dio ke gapo tu, duk ju kito. Ado masalah. Nah. Pah, buleh dok kalu kito wak bek ni? Kito gi keda dio, mako kito beli bare. Nah. Denge bak, pah tu kito jua kelik bare yo sakni. Ha, hok ni ni khilaf ulama. Khilaf ulama, ore panggil bai'ul inah. Bai'ul inah ni khilaf ulama. Kato setengohnyo menghukumke hare, kato setengoh kato harus, makruh dan sebagainyo. Ha, kerano yo kato puok ni puok nok make rebo, tapi yo heloh sajo. Deh. Ha, puok nok make rebo jugok, tapi heloh cari jale untuk nok wi buleh. Itulah sajo. พ่อขายยาเสพติดส่งเงินให้ลูกเรียนอัลกุรอาน พอเรียนจบมาสอนเด็กในหมู่บ้านได้หรือเปล่า Deh. Jadi anok sakni yo tok tahu. Pok dio sakni tu gi duk wi duit yang haram, contohnyo. Pah tu yo ni yo tok tahu. Nah, bilo yo tok tahu, mako yo duk guno gapo tak ado apo tu. Pok yo dosonyo. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Cumo ore panggil jadi tok berkak. Lalu itulah takdok barakah mugo gak harto yang haram. Deh. Ha, takdok barakah dio nok mai ngaja, nok gapo, takdok masalah gapo lah. Tapi ore panggil yo maso yo duk ngaji dulu, duk guno harto yang haram sakni tu yo tak tahu. Tapi pok dio tu lah bendo ni tak barakah, takdok keberkate. Deh. Ha, bilo bendo-bendo yang haram ni Tuhe tak wi berkat. Nah, kerano syarat nok berkat duo perkaro. Pertamonyo keno berime, yang keduo keno takut Tuhe. Tuhe sebut, "Walau anna ahlal qura amanu," dan jikalau ahli kapung sakni berime, wattaqau, dan takut, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Nescaya Kami akan buko pintu langit dan bumi. Walakin kadzabu, tetapi mereka itu dusta tak cayo, fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Maka Kami balah tindak di atas mereka sakni tu, di atas bare mereka itu usaho. สาราบาบอกขอถามว่า ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านจำเป็นต้องเลือกคนหนักแน่นศาสนาไหม แล้วถ้าใช้กูรูอุสตาดเป็นผู้ใหญ่บ้าน มันจะเกิดผลดีหรือเสียอะไรบ้าง Deh. Sebenarnyo, dok, pangkat ni, ore panggil pangkat ni, dok, tanggungjawab. Bilo tanggungjawab ni tu, dan keno cari ore yang beragamo dale Isle ni. Nah, ado ore panggil หลักการปกป้อง dale Isle ado ห้าประการ, ado limo semuo. Satu, hifdhu ad-din, keno jago agamo. Maknonyo, bilo kito nok pilih ore, keno pilih agamo. Mulo-mulo sekali. Lepah tu hifzun nafs, jago diri. Yang tigo, hifzu al-aqli, jago akal. Yang keempat, hifzun nasab, jago titih barih. Yang kelimo, hifzul mal, jago harto. Jadi kito ni dale Isle ni tak leh, keno cari ore yang berime. Dan hari ni ni, kalu sapo yang berime, ore berime turun, mako kito buh ore tu lah. Deh, kito keno cari ore hok berime kepado Allah. Ha, tu ore yang ado agamo. Mudoh. Yo ore baik. Deh. Ha, Tuhe sebut, "Alladzina in makkannahum fil ard." Ore hok kito nok buh sakni tu keno ado pak perkaro ni deh. Hok Tuhe sebut. Deh, keno ado pak sifat ni ore nok jadi pemimpin. Tuhe sebut, "Alladzina in makkannahum fil ard." Iaitu ore-ore hok yang apabilo Kami wi pangkat merentoh di muko bumi, nah, aqamus salah, keno ore hok mendirikan solat. Keno cari ore hok biaso semaye, keno mendiri solat, wa atuz zakah, dan beri zakat. Wa amaru bil ma'ruf, keno suruh bendo molek, wa nahau 'anil munkar, dan lare bendo tak molek. Walillahi aqibatul umur, bagi Tuhe ni semuo pekerjae hujung jatuh hok Tuhe belako. Jadi pak sifat ni nok jadi pemimpin. Kalu takdok pak sifat ni keno mikir molek, tali takdok suk, takdok jugo, takdok jugo. Tapi keno ado pak sifat ni hok Tuhe sebut. Deh. Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Ore hok apabilo kito, hok Kami wi perintoh, merentoh di dunio, Tuhe kato, aqamus salah, keno ore diri semaye, ore sokong hok ibadat, sokong hok semaye. Tak leh หมดยุค doh nah, ore debe gapo, hok biaso duk tengok debe tu หมดยุค doh lah ni. Deh, tak soh duk pilih doh. Kerano gapo demo tu, tu ore panggil ore tak reti. Nah, paling kure gak ore hok ado hati denge masjid, ore ado gapo doh. Kito tak soh duk tu gapo doh, sikit lagi takdok doh. Yo duo perkaro ake habih. Satunyo ore hok gi mari ke debe, yang duo pulo ore hok tak ngaji. Duo ni ake habih sikit lagi. Kerano gapo? Kerano ore cedik banyok lah ni. Deh, bilo cedik banyok, tak kiro lah. Kalu tak ngaji sikit lagi nok jadi อบต. tak leh, nok jadi tu tak leh, nok jadi tok mene tak leh, nok jadi tok nebe tak leh. Tapi lah ni tak apo lagi, kerano takdok ore lagi. Lepah tu, doh sikit lagi, doh dunio sakni tak ame, sebab tu kito menggalakke puok-puok ustaz, puok gapo turun, turun. Deh, kito duk lok apo? Bilo kito duk lok ke demo, buleh pado ore jahil-jahil. Nah, bilo ore jahil fasad di muko bumi pulo. Buat fasad di muko bumi. Deh, buat rusok di muko bumi, tak pado rakyat, tak pado gapo. Deh, mako kito nok kepado ore yang ado jiwo agamo. Deh, ha, tu molek keno wak lah tu. Tu pak perkaro sayo nok royak bilo nok pilih ketuo. Hok Tuhe royak sakni. Lepah tu puok ustaz, puok gapo sakni duk wak gapo. Deh, kito keno pakat cari jale lah, turun lah puok ni, cari sokong nge gapo semuo. Kito duk lok apo? Duk lok wi ore tak panda, ore tak gapo. Kade-kade duk jadi pemimpin menulih tak reti. Deh, kecek pun tak panda, nok kecek depe sejik pun tak leh. Nok tubik depe ore pun tak leh. Bah. Deh, pemimpin apo bah kito? Ha. Cumo maaf lah. Tapi hok duk jadi doh tu jadi gi lah, kito pakat sokong lah. Hok duk jadi doh sakni, tapi hok tak jadi lagi sakni tu. Ore ngaji-ngaji keno tanggungjawab lah. Assalamualaikum, Abo ช่วยบอกสัญญาณวันกิยามะฮ์ที่ใหญ่ 10 ประการ Bendo hok yang akan timbul di akhir zaman 10 perkaro, Ado Nabi sebut di antaronyo, iaitu, apo ni, khuruj, nah, Ad-Dajjal, tubik Dajjal. Dajjal, mulo-mulo sekalinyo iaitu tulu'us syamsi minal maghrib, iaitu naik matahari sebeloh balik jatuh. Nah, di antaro duo tu, lepah tu pulo tubik Dajjal. Yang tigo pulo, turun Nabi Isa. Yang keempat, tubik Ya'juj wa Ma'juj. Dah, bilo Nabi Isa saat ni terbunuh doh Dajjal, tak habih lagi Ya'juj Ma'juj tubik pulo. Lepah Ma'juj wa Ma'juj saat ni tu, ado ore panggil Dabbatul Ard, tubik menate bumi. Lepah menate bumi saat ni tu pulo ado salasa khusuf. Ado gepo bumi balik naik. Lepah tu di tengoh negeri Arab, lepah tu balik jatuh. Tigo. Nah, lepah tu dukhan. Nah, lepah tu apo ni tubik api menghalaukan. Ha, itulah lebih kure 10 surah. Ha, jadi, nah, kito keno tahulah bendo-bendo tu alamat kiamat al-kubra, apo panggil asyratus sa'ah al-kubra, alamat-alamat kiamat besar. Sebab tu tak akan kiamat, kalulah ore duk bunyi be, Allah, duk sebut namo Tuhe, yo kiamat saat ni tu, iaitu, nah, innas sa'ata atiyatun la raiba fiha. Kiamat tu tetap mari. Tak dok keno duk tunggu gapo, cerak mari semato dah. Dah hari ni buke kito kecek sajo. Ore-ore buke Isle tu pun pakat kecek jugo, kato dunio ni วันสิ้นโลก, hari gapo semuo tu ado. Dah akan habih, akan gapo semuo ado. Dah. Ha, itulah sajo. Ha, kito tak dok keno duk tunggu gapo. Yo mari semato dah. คนไทยทำบุญให้พระหรือให้เจ้าเสร็จแล้ว ของที่เขาทำบุญเขามาให้เรา เรากินได้ไหม Bare hok ore Siye saat ni tu yo pujo tok kung berhalo. Deh. Keno tengok. Kalu bare saat ni tu sembelih, mako sembelih ni tak leh. Ado sebut, iaitu, wa ma dzubiha 'alan nusub. Bare sembelih di atah tok kung. Atau Tuhe sebut, nah, hurrimat alaikumul maitah, hare bangkai. Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Wal munkhaniqatu wal mauqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihah. Wa ma akalas sabu illa ma dzakaitum wa ma dzubiha 'alan nusub. Deh, bare hok sembelih tok kung semuo tak leh make. Tapi kalu buoh kayu, buoh kayu leh make. Deh, yo lebih gapo semuo yo wi kito make buoh kayu. Deh, buoh paoh, buoh gapo semuo ni make. Tak dok apo tu. Deh. Ha, itulah di antaronyo. Ni, assalamualaikum, selamat pagi babo. Yo, samo-samo. Assalamualaikum babo, niat sembahyang waswah buleh atau tidak kito nok niat sebelum takbir? Deh, keno ingat niat-niat ni itu ado takrif dio, iaitu ulamo sebut itu qasdu syai' lagi kitab fiqh. Itu qasad sesuatu muqtarinan bi fi'lih. Iaitu kito niat, kito qasad sengajo buat dale takbir atau dale apo ni, dale perbuate ibadat kito saat ni. Makno mulo-mulo kito nok amal ibadat, mako kito keno niat situ. Kalu semaye dale takbir. Deh, kito nok niat sebelum takbir buleh dok? Tidok, tak buleh. Bilo kito niat sebelum ado takbir, tak buleh, melainke kito niat sebelum takbir, gi masuk dale takbir, mako hok tu buleh. Mako hok tu buleh. Tapi kalu tak dok caro jugo, kito waswas, mako pado ketiko tu kito ambik hok al-aisar, hok lebih mudoh. Hok lebih mudoh saat ni nyo, bilo kito waswas, ulamo kato harus buleh kito ambik. Di atah mazhab hok yang mengato kito niat sebelum sikit tak apo. Nah, mako buleh hok tu. Cumo kito nok royak nyakit waswas ni, iaitu tak dok sakut paut nge agamo. Dan waswas ni Nabi tak pernoh waswas. Lepah tu pulo sahabat tak pernoh waswas. Lepah tu pulo waswas ni Tuhe suruh kito tak jauh. Nah, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. daripado waswah syaite al-khannas. Sebab tu kito keno mitok jauh daripado waswah. Dan waswah semuo sakni tu syaite ni nok royak. Dan yang keduo pulok, kito keno banyok mitok jauh Tuhe. Nah, kito nok baco Qure, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, mitok baco. Nah, sebab Tuhe kato, Rabbi a'udzu bika min hamazatisy syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Tuhe suruh kito mitok jauh daripado syaite sakni. Deh. Mitok jauh daripado bisik syaite, waswah syaite lah. Dan hadir syaite mari jupo kito, hok tu kito tokse. Dan hok caronyo, Tuhe sebut, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim." Apabilo kito baco Qure, kito mitok jauh daripado syaite. Tuhe sebut ore ni bilo waswah, makno tu syaite menguasai dio. Pah tokse wi syaite menguasai lah no. Tuhe sebut, "Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu." Sesungguhnyo tidok ado di atah syaite ni sultan, kuaso, 'alal ladzina amanu, di atah ore berime, wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan dio tawakal, bergatung denge Tuhe, keno pege denge Tuhe. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu wa hum bihi musyrikun. Dan syaite buleh menguasai di atah ore syirik denge Allah. Sebab tu Tuhe sebut, "Inna ibadi laisa laka 'alaihim sultan." Sesungguhnyo hambo aku ni takdok. Nah, tidok buleh iblih syaite nok kuaso, illa manittaba'aka minal ghawin. Melainke ore hok turut dio yo, daripado ore hok menyeleweng. Sebab tu kito tok leh turut dio. Nok wi tokse waswah, kito jange turut dio. Maknonyo kito takbir. Dio kato tok jadi, kito kato jadi. Sudoh, tok tu yo. Sebab tu Ibnu Hajar Al-Makki kato keno muqawamatu al-waswas. Kito keno lawe waswah. Toksoh duk turut dio. Dio kato tok keno, kito kato keno. Apo cerito? Nah, waswah ni syaite betul-betul. Jange lah, jange wi keno waswah. Nyanyo. Nah, duk takbir 10 kali, 20 kali. Itu buke tok keno-mengeno denge agamo. Dan agamo lebih mudoh banyok daripado tu. Tuhe sebut, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhe takdok tutuk satu perkaro melainke ado luas. Dah, "Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj." Tuhe takdok wi jadi susoh dale agamo. Nah, dan apo ni, "Ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj." Dan Tuhe takdok nok wi susoh dale agamo ke. Ha, tu. Nah, kito jange duk wi jadi menyusohke. Ha, kito takbir Allah Akbar, sudoh lah. Takdok duk keno waswah. Waswah buke menunjuk kato kito sakni tu worok, buke menunjuk kato kito cerumak. Yo takdok keno-mengeno denge agamo. Dah, oleh tu jange waswah. Kito napok ore tu napok bersungguh, buke dok. Ore hok bersungguh dale ibadat, ore hok semaye lamo, ore hok berdiri lamo. Nah, dan ore hok baco Qure sokmo, ore hok zikir sokmo. Mako itulah ore hok yang betul dan ore hok agamo sungguh. Ha, tu. Assalamualaikum abang. เงินที่รัฐบาลให้กู้ช่วยสถานการณ์โควิด-19 กู้ได้ไหม กู้แบบซื้อรถผ่อนได้ไหม Terima kasih. Kito ni, duit kerajae wi ku sakni tu, ku ni berute. Berute ni buleh dale Isle, Tuhe sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh, wal yaktub bainakum katibun bil adli wa la ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahullah." Buleh kito nyo nok berute dale Isle, buleh berute. Cumo hok tok leh nyo tu ribo. Ribo ni makno kito berute 100,000, keno bayar 120. Mako itulah jadi ribo. Bilo jadi ribo, tok buleh kito nok, apo ni, guno atau nok muamalah deh. Denge ribo tok buleh. Sebab tu bilo ribo tok buleh, kito nok ku buleh, kerajae wi buleh ambik. Jange wi ado ribo yo. Itu sahajo. Kalu ado ribo, mako tok buleh bilo ado ribo. Sebab Tuhe sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu, la ta'kulu," apo ni, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah." Hai ore berime takut Tuhe, "Wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin." Hendaklah kamu tinggal dah ribo jiko kamu berime betul-betul pado Allah. Ha, tu hok demo wi dau tu sayo terimo kasih banyok lah. Demo dau tu makno demo kherak kito lah sebenarnyo. Assalamualaikum อาโบ อยากถามว่า ถ้าสามีเราไปแอบคุยกับผู้หญิงในเฟซ แล้วบอกผู้หญิงในเฟซว่าหย่ากับเราแล้ว แบบนี้ถือว่าเรากับเขาตกไหม Nah, bilo dah, Bilo dio gi royak kato yo cera doh kepado ore dale Face, mako pado ketiko tu jatuh. Jatuh tolok. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, mohon maaf. Nabi kato thalathun, tigo perkaro, hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun. Tigo perkaro hok buat main-main pun jatuh, kelolo pun jatuh, pah tu pulok sungguh pun jatuh. Gapo tigo? At-talaq, ar-raj'ah, an-nikah. Tolok, rujuk, nikoh. Tigo-tigo ni tak leh wak main-main lah. Ado ore cera, cera. Ha, mako jatuh deh. Jatuh. Tak buleh main langsung. Nah, kito tak buleh nok wak main-main, tak buleh nok kecek main. Ha, tolok cera ni jange deh. Nok royak jange sekali-kali. Tak reti tanyo ore, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jange duk wak main-main lah, jatuh. Hidup kecek lah tu. Alhamdulillah ติดตาม Babo ทุกวันค่ะ Yo samo-samo lah ปานิดา samo ni. Babo สามียอติดยาแต่เมียยอจับได้ เมียขอเลิก แต่สามียอไม่ยอม แต่สามียอให้คำสัญญาว่าจะเลิกยา ถ้าไปยุ่งกับยาอีก เราสองคนจบกัน Jatuh deh. Ha, jatuh แต่อยู่มา 2 ถึง 3 สามียอมาขอยกเลิกคำสัญญากับเมียนะ ไปยุ่งกับยาอีกแบบนี้ สามีกับภรรยา jatuh dok deh. Jadi gini. Bilo tok laki kito duk main bare deh. Hok mulo-mulo sekali ni ore panggil main minum apo ni, main ketung, main gapo semuolah bendo-bendo ni sebenarnyo bendo hare. Nah, bendo-bendo yang haram. Bilo sakut pauk ngan mabuk, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Jange kito duk main arok gapo semuo ni. Mako bendo-bendo ni bendo hare. Neh, yang keduo pulok, kito jadi bini ni keno nasihat lah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih, fa illam yastati' fa bilisani, fa illam yastati' fa biqalbi, wa dzalika ad'aful iman." Keno tegoh, kalu buleh gak keno royak. Neh. Ha. Jadi, kito keno royak. Pah tu kalu yo gi wak sanya ngan kito, wak taklik ore panggil. Wak taklik sakni tu, kalu yo kato, kalau lah gi buat pulok cop. Mako cop sakni tu buke lafaz sarih. Buke lafaz sarih. Bilo buke lafaz sarih, lafaz ชัดเจน, buke lafaz ชัดเจน. Bilo yo kato cop sakni tu, itu lafaz kinayah. Cop sakni yo keno tanyo yo niat gapo. Kalu yo takdok niat cera, mako pado ketiko tu kalu yo gi make semulo tak jatuh. Kerano itu lafaz kinayah. Lafaz sarih ni iaitu lafaz cera. Kalu kito sakni tu, kalu yo gi make, mako jatuh tolok. Mako itu lafaz sarih. Atau kito jadi cera duo ore, mako jatuh, mako tu pun lafaz sarih. Ha, tetapi kalu yo kato cop, cop ni tak jatuh lagi dah. Keno tanyo, yo niat gapo tekoh yo kato. Yang keduo pulok, keno ingat tu taklik ni nok rujuk tak leh. Nok kelik semulo tak leh, nok batal taklik tak leh. Ini bendo hok telah nyato. Imam Nawawi dah sebut bahawa rujuk apo taklik ni kito nok uka taklik tak leh. Ado situ. Tapi kalu kito taklik kato kito sakni tu, apo ni, kalu kito taklik sakni tu, nah, taklik apo ni kato jatuh, mako jatuh tolok. Tak leh wak gapo dah. Ha, jatuh so lah kalu janji so. Dah. Babo เรื่องผู้ใหญ่บ้าน แต่สมัยนี้ทุกๆ การเลือกตั้งต้องใช้เงินเพื่อเอาชนะ ถึงแม้คนดีคนบริอิมาน ถ้าไม่ใช้เงินก็จะแพ้คนที่มีอำนาจ จำเป็นต้องใช้เงิน กลัวตกเป็นริชวะห์ Gini. Haji Me ni, Vespa Patani ni sayo nok royak gini deh. Yo ore panggil rasuah ni gini. Ado sebut takrif rasuah ni qiyamu syakhsin, iaitu seore sakni tu melakukan, deh, au muassasah atau พรรค ikutlah tim pun tak apo. Bidaf'i malin, kito wi duit. Deh. Seore wi duit liyahsula ala haqqin laisa lah. Supayo nok wi buleh hok sakni laisa lah, hok buke hok dio. Deh. Kalu ore kape misal, mako ตำแหน่ง sakni tu hok ore Isle. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya Kito tok buleh tok ore kape jadi wali. Mako pado ketiko tu bab lain pulok doh. Neh. Dan supo tu jugo, ado ore hok mai maksum, teruk bena lah, belawe kito ore ngaji. Mako pado ketiko tu ore ngaji sakni tu, tamne tu hok dio, bab lain pulok. Sebab tu rashwah ni maknonyo kito wi duit untuk nok buleh tamne hok buke hok kito. Buke hok sit hok kito dok. Dan ore lain nge kito tu samo belako. Au i'fa amma yajibu alaih. Atau untuk nok di kito tok keno buat bare hok kito keno buat. Ore panggil rashwah jugo. Contohnyo kito tok se gi ngaja. Pah tu kito upoh demo tulung ผ่าน sekat, tulung sen namo misal. Mako itu pun ore panggil tu jugo, samo jugo tu. Ha, deh, panggil rashwah. Hok lain pado tu. Nah, ado ulamo sebut tidok rashwah. Cumonyo nok keno tanyo suku lah. Deh, keno tanyo suku. Ha, ni deh. Maso sembahye subuh habih maso mano, babo? Habih apabilo naik matohari lah. Iaitu kalu lo ni gak duk di pukul 5, pukul 6 gitu yo lah deh. Pukul 6 gitulah. สำหรับ babo อยากจะถามว่า ถ้าเราจะละหมาดฮายะห์ ให้เพื่อนต้องอ่านดุอาอะไร และเวลาไหนเหมาะสมที่สุด Bilo kito nok maye hajak ni, bilo hok maso paling molek sekali, iaitu maso di tengoh male. Pukul 1 male, 1.30, pukul 2 male. Lepah doh kito tido, mako kito bangun. Tengoh-tengoh ore duk tido, kito bangun menajak pado Allah. Sebab apo? Sebab ado hadis. ينزل ربنا تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا. Tuhe turun pado langit dunio, Tuhe buko pitu nok terimo doa. فيقول, mako Tuhe kato, من يدعوني, sapo berdoa pado aku, فأستجيب له, mako aku nok terimo. ومن يسألني, sapo mitok, فأعطيه, aku nok wi. ومن يستغفرني, sapo mitok apung, فأغفر له, mako aku nok apung. Mako bangun pitu Tuhe terimo doa. Deh, في جوف الليل, di tengoh male. Mako hok tu hok molek sekali ketiko berdoa. Nok berdoa gapo? Doa hajak, iaitu بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. اللهم كاشف الغم، مفرج الهم، مجيب المضطرين إذا دعاك، رحمن الدنيا والآخرة، ورحيم ارحمنا في حاجتنا هذه بقضائها ونجاحها. Nah, apo ni? Nah. Oh Tuhe, ado dale surat doa tu, iaitu Oh Tuhe, hok dale doa tu iaitu اللهم كاشف الغم، مفرج الهم، مجيب المضطرين إذا دعاك، رحمن الدنيا والآخرة، في حاجتنا هذه بقضائها ونجاحها رحمة تغني عمن سواك. Nah. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شافيته. Adolah doa yo tu, ado dale surat-surat tu ado doa. Deh. Yo mulo-mulo surat doa hajak panggil. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. اللهم كاشف الغم، مفرج الهم، مجيب المضطرين إذا دعاك، رحمن الدنيا والآخرة، رحمن في حاجتنا هذه بقضائها ونجاحها رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Baco doa tu, gi cari tengoklah, insya-Allah. Babo เราฟัง babo จาก ceramah ไลฟ์สดในมือถือ เราจะได้บุญไหม Dah. จะได้บุญไหม ศิษย์ babo ni ceramah เราก็ฟัง babo อื่นๆ อีก เพราะเดี๋ยวนี้ babo-babo ceramah ในไลฟ์หลาย babo Terima kasih babo มาก ขอให้ Allah ให้เราให้rahmat แก่ครอบครัว babo ทุกคน insya-Allah. Nah. Buleh pahalo dok denga hok ni? Kito denga ore mengaja dale Facebook, dale gapo, buleh pahalo dok? Jawabnyo buleh pahalo. Buleh pahalo. Kerano buleh pahalo? Kerano ini hasanah. Oh, panggil bendo kebaike. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Dan apabilo ore sakni tu, nah, ore dakwah kito, ore ajok kito buat kebaike, mako hendaklah kito dengar. Nah, kito terimo. Mako hok ni doh, ado apo buleh pahalo mato doh, ini kebaike. Buleh pahalo insya-Allah. Nah. Ha, tu. Assalamualaikum babo. Apokoh hukum berubat sihir denge ore sie kafir? Kito berubat nge kafir sie ni tidok buleh. Deh, berubat hok ni ni. Deh, berubat nge kafir ni tak leh. Sihir sakni tu bahayo. Kerano sie kafir ni, yo takdok sihir sakni tu. Kito keno berubat nge ore-ore Isle sajo. Deh, melalui ruqyah dan sebagainyo, buleh deh. Ha, tu. Jange gi duk berubat ore kafir ya. Ha, ore kafir ni duk nge syaitan dio nyo. Dio ni tak buleh. Tuhe sebut, إنما سلطانه على الذين يتولونه. Dio ni ore duk walak kepado syaitan kan. وهم به مشركون. Dio syirik denge Allah. Mako buleh ko kito nok gi mitok suruh tulung doa? Tak buleh. Ha. Babo, คนใกล้บ้านเราเป็นโควิด เราต้องทำยังไงคะ Ore dekat nge rumoh kito jadi Covid, pah tu kito nok wak lagu mano? Nah, pertamo, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, hadis riwayat Abdullah bin Auf, "إذا سمعتم بطاعون بأرض," apabilo kamu tahu kato ado penyakit taun di, فلا تقدموا عليه, mako فلا تقدموا عليه, mako jange gi tepak tu. ولا تخرجوا منه, dan jange tubik pado tepak tu. Ha, bilo kito tahu, mako jange gi tepak tu, jange tubik pado tepak tu. Pah tu kito nok kiring wi dio misal gapo, tak dok apo, nok kiring makene misal. Mako kito nok gi situ tak leh, takut kito jakit. Yang keduo pulok, kito nok wak lagu mano? Nah, iaitu kito keno berubat lah. Dan kito keno suruh dio berubat. Dan dio tu keno royak dio jange dok gi jupo ore lain. Takut dijakiti penyakit Covid sakni cepak sangat jakit. Mudarat. Nah, ha, situ lah kito jange. Nah, dan yang ketigo, kito jange menghinoke dio. Nah, mung kito kato, "Oh, ni ore penyakit Covid, aku toksoh gi gapo," duk menghino gitu. Kerano lani tu ore jadi lagu lain. Nah, bilo temu nge penyakit Covid, kito tak piyo masuk dekak. Pah tu pulok kapung mano pakak kecek, pakak maki, pakak gapo mace-mace. Buke lah tu lah. Ini kerano penyakit wabak ni ialah Siti Aisyah radhiyallahu anha berkato Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "إنه عذاب يبعثه الله على من يشاء." Azab hok Tuhe hata kepado ore Tuhe nok. وأن الله جعله رحمة للمؤمنين. Tuhe jadi rahmah pado ore berime. Ha, tu jange duk main bendo lah tu deh. Salam babo. เราจะอ่านกุรอานในใจได้ไหม แล้วเราเนียตซิกิรก่อน Baco Quran dale hati buleh ke dok? Buleh, tak dok apo. Tapi tidok dinamoke baco. Nok buleh pahalo keno baco. Sebab Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "من قرأ حرفا من كتاب الله." Sapo hok baco satu haraf pado Quran, كان له به حسنة. Buleh satu hasanah, والحسنة بعشر أمثالها. Buleh 10 semuo. Kalu tok baco tok buleh 10. Kerano syarat keno baco. Nah, Tuhe sebut, "فاقرؤوا ما تيسر من القرآن." Keno baco. Nok baco dale hati, buleh pahalo kito tengok sajo. Buleh pahalo kito reti makno ta'ammul. Buleh pahalo tadabbur. Nah. Ha, tu buleh pahalo tadabbur, iaitu buleh pahalo kito perhati sajo. Situ sajolah. Tak buleh pahalo baco. Kerano syarat buleh pahalo baco, keno baco. Tuhe sebut, "فاقرؤوا ما تيسر من القرآن." Nah, "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Kalu kito perhati, buleh rahmah. Bulehlah, tapi pahalo baco tak dok buleh. Nah, itu sajo deh. Wallahu a'lam. เงินเราชนะ เราเอาเป็นเงินค่าบริการได้ไหม Nah, เงินเราชนะ sakni tu, kito nok ambik ค่าบริการ kito buleh ke dok? ค่าบริการ sakni tu iaitu kito nok ambik, nah, nok ambik ค่าบริการ sakni tu, nok wak lagu mano? Kerano duit ni sakni tu, yo duit hok tak leh kito nok ambik duit, melainke kito keno beli bare. Pah tu kito jua kelik tue keda tak apo. Pah tu kito ambik duit. Itu caronyo, caro lain tak leh doh. Deh, kito nok gi wi ค่าบริการ dio, ค่าบริการ gapo? Deh. Ha, kito ambik duit, ambik duit tu tok leh ambik duit mulo lagi. Kalu kito nok ambik duit, yo keno melalui kito wi dio, kito gi beli bare dio, pah tu pulo kito jua kelik dio. Itu bai'ul inah ore panggil. Ado ulamo kato buleh. Atau yang keduo, kito wi bak dio, mako yo wak gi beli bare keda, mako yo wak kelik bare kito, mako kito jua ko tue keda. Mako tu pun buleh. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Nah, kalu jua, dak apo. Adopun sajo-sajo nok ambik, pah tu nok ambik ค่าบริการ, ค่าบริการ gapo? Nah, ค่าบริการ kito gi buko duit wi dio. Kerano yo nok duit. Duit tu yo tok leh ambik duit ke? Ha, itu sajo, wallahu a'lam. เสียงอาซานว่า الصلاة خير من النوم เราจะตอบว่า صدقت وأصبت. Deh. Jawab be ni besar lah. Ado sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, apo ni, من قال إذا, apo, من قال, sapo berkato. Nah, إذا سمع النداء, apabilo dio dengar be, الله أكبر، الله أكبر، قال الله أكبر، الله أكبر. وإذا قال, apabilo ore be kato, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله, yo kato, أشهد أن لا إله إلا الله. Yo kato sapa habih supo nge ore be, Nabi kato, دخل الجنة, ore tu buleh masuk syurgo Allah. Oh, besarnyo nok oyak terjawab be ni deh. Pah ketiko الصلاة خير من النوم, kito jawab, صدقت وأصبت. Maknonyo betul, keno sungguh. Mako ore hok jawab be, دخل الجنة, buleh masuk syurgo, jawab sokmo. Deh. Ha, ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ado sebut hadis lain pulo. Nah, من قال حين يسمع النداء, sapo hok kato apabilo dengar be, اللهم هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Sapo hok kato ni, Nabi kato, حلت له شفاعتي. Dio akan buleh syafaat aku pado hari akhirat. Ha, jawab be besar. Ha, keno pakat jawab be, insya-Allah. Assalamualaikum. Mano lagi ni? Deh. Ha, itulah. Tu ado gapo lagi? Oh, ni, assalamualaikum. อยากคุยกับบาโบเป็นการส่วนตัว บาโบว่างวันไหน เวลาไหน ที่ไหนก็ได้ ที่บาโบสะดวก Deh, nok mari jupo sayo nyo iaitu di majlis agamo Islam buleh. Deh. Majlis agamo Islam, ni nombor sayo tulih deh, bawoh tu. 0811892568 deh. Ha, 2568. 0811892568. Nah. Ha, mako apo ni, Haji Pa tu buleh lah. Deh. Ha, kalu nok mari jupo sayo di majlis agamo Islam hari Rabu. Hari Rabu pagi pun tak apo, pete tak apo. Sebelum pukul 3 deh. Ha, hari Selaso tu sayo ngajar penuh. Tapi kalu hari Rabu tu insya-Allah buleh. Deh. Ha, itulah apo ni. สลามอุสตาซ กรณีคนละหมาดเป็นมะมุม แต่อยู่รอกะอัตสุดท้าย แต่เขายกขึ้นตรงไปแล้ว เขาจะสามารถลงไปได้ไหม แล้วจะละหมาดใช้ได้ไหม Deh. Kalu dio sore semaye sakni tu, yo duk rakaat akhir. Pah tu yo bangun. Ha, bilo bangun sakni tu yo keno turun kelik kerano yo duk rakaat akhir. Deh. Yo bangun tu yo keno turun kerano yo duk rakaat akhir, tak leh tamboh doh. Yo hok tak leh turun ni duk dale กรณี dio duk rakaat lain. Rakaat keduo, rakaat ketigo. Contohnyo dio ado tahiyat rakaat keduo. Bilo yo duk rakaat yang keduo, yo duk tahiyat. Yo terlupo tahiyat, yo bangun, mako pado ketiko tu yo tak leh turun, kerano yo berpindoh pado rukun yang lain. Bilo berpindoh pado rukun yang lain, mako tak buleh doh. Yo duk dale rukun lain doh, nok wak lain tak leh. Deh. Ha, itulah lebih kurengnyo. Babo kito akikoh tidok habih lagi, kito nok korbe buleh tok? Kito ngekoh sakni tu buleh dok? Deh, kito tak dok, apo ni, kito ore panggil, deh. Ha, kito dok akikoh pun kito tak dok habih lagi anok kito, kito nok, apo ni, nok tu buleh ke dok? Nok gerbe? Buleh. Buleh gerbe ni yo afdal gerbe. Kerano Nabi kato, ma min, apo ni, tidok ado, ma min amalin afdal, tak ado amale doh hok lebih afdal pado hari rayo Adha daripado min iraqati damin, daripado kito sembelih. Hari tu tu ibadat gerbe paling lebih sekali. Hari rayo sakni. Ha, dan hari ayyamut tasyrik. Akikoh buleh wak hari lain. Gerbe tak leh wak hari lain. Sebab tu lebih afdal, tak dok amal hok lebih, nah, daripado kito min iraqati damin, iaitu daripado kito sembelih. Deh, sembelih lebih afdal sekali deh. Assalamualaikum. Apo sunat tasbih nok baco suroh apo dan maso mano sesuai? Nah. Semaye tasbih ni iaitu rakaat pertamo, yo keno baco Fatihah dan surah setiap rakaat. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, nah, "Asyra khisal an tusalliya arba'a raka'at taqra' fi kulli rak'atin bi Fatihatil kitab wa surah." Nabi kato ado empat rakaat mung baco, hai Abbas, baco setiap rakaat sakni tu Fatihah dan surah. Baco surah gapo? Rakaat pertamo Alhakumut Takatsur, rakaat yang keduo Wal Asri, rakaat yang ketigo Qul Ya, rakaat yang keempat Qul Huwallah. Ha, itu dah. Babo แต่เรามารอบเดือนจะอ่านอัลกุรอานในใจได้ไหม Kito mari haid, kito nok baco Quran dale hati buleh dok? Dale hati tak apo. Hok tak leh baco, baco di mulut. Tapi dikecualikan tigo buleh. Hok diharuskan ore haid buleh baco, pertamo, baco kerano niat zikir. Yang keduonyo kerano tadarus, kerano dio nok belajar, kerano dio ore hafal Quran. Nah, yang duo dah, yang tigo kerano nok mengajar dan nok mengaji. Itu ulamo dikecualikan, buleh. Selain pado tu tak leh. Salam, buleh ko kito bunuh benate maso solat seperti nyamuk, semut? Nah. Benate sakni tu, kalu menyakiti tu buleh. Ado sebutnyo, kalu jeking, kalu gapo semuo ni tu buleh kito katok dale semaye. Ado sebut dale hadis tu. Wallahu a'lam. Kalu semut, nyamuk ni tu takut ado daroh tu yolah. Deh. Yo, kade kalu hok menyakiti yo buleh ke? Hok menyakiti ni supo ngan ula, supo ngan jeking tu buleh. Assalamualaikum, apo ni? ขอถามว่าเราอ่านอัลกุรอานตามจะได้บุญไหม Kito baco Quran turut buleh dok? Buleh pahalo. Kerano bilo kito baco, ado sebut hadis, "Man qara'a harfan min kitabillah." Bahke Quran ni tak dok doh. Ore baco Quran ni mulio sekali. Tak dok doh. Kelebihe dio tu banyok. Ado sebut dale hadis ke? Nah. "Walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ta'u fihi wa alaihi syaq." Ado sebut. Nah. Al-mahir bil Quran. Ore hok mahir denge Quran saat itu, ma'al bararah al-kiram, ake buleh duk sekali malaikat yang mulia. Walladhi yaqra al-Quran wa yatata'ta'u fihi. Sapo baco Quran lepah tu gagak, lambak baco. Wa alaihi syaq, dan payoh nok baco, keno ngongek-ngongek baco payoh. Falahu ajran, buleh duo pahalo. Mako kalu kito turuk-turuk buleh dok? Buleh. Sebab tu sebab Nabi sebut man qara'a, sapo baco Quran ke, tak kiro turuk ke apo, buleh pahalo. สลามบาบอ สามีชอบช่วยเหลือสังคม แต่นัฟเกาะห์ไม่พอ เราต้องทำยังไงคะ Deh. Hok tulung masyarakat tu sunat, nafkah tu wajib. Keno royak dio kato hok ni hok wajib. Tuhe sebut, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Deh, wajib di atah pok hok dilahirke anok untuknyo, iaitu suami lah, keno saro bini. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, keno muasyarah, gaul denge bini caro molek. Deh, tu hok ส่งดาว terimo kasih deh. Ha, ส่งดาว terimo kasih. Lepah tu pulo, apo ni, so laginyo kalu yo tok wi, harus buleh kito ambik dale keadae yo tok tahu untuk kito nok make dan nok beli bare anok. Kerano ado hadis Hindun bin Utbah, ja'at Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, mari jupo Nabi, kato, "Inna Aba Sufyan," tok laki yo ni, seperti mano kato riwayat kito, "rajulun syahih," kupik, "laisa yu'tini ma yakfini wa waladah." Dio takdok wi kepado aku bare hok cukup untuk aku dan anok. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khudhi." Ya, kato, "Illa ma akhudhu minhu sirra." Melainke aku ambik bare tok tahu. Nabi kato, "Khudhi bil ma'ruf." Buleh ambik. Deh, denge maksum, denge sesuai lah. Banyok mano. Ambik, ya. Dio duk tok duit ke. Deh. Cumo ore panggil keno royak molek deh. Cumo kok ore panggil pelik. Ore ni kade-kade duk gaduh bendo hok sunat. Bendo hok wajib tok gaduh. Deh. Ha, bini ni wajib saro, lepah tu kito gaduh sunat. Jadi, wi lah bini dulu. Ha, tu. มีคนมาฝากเราให้ขายถั่ว บอกว่าค่อยมาเอาเงิน แต่ไม่มาเอา เป็น 10 ปีแล้ว เราจะคืนยังไง ดี ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร คนไทยพุทธหรืออิสลาม เราไม่รู้จัก Deh. Ha, duit yo sakni tu kito nok wak lah no. Nah. Jadi duit yo sakni tu kalu duit jatuh, ore panggil laqit, duit hok jatuh sakni tu keno wawa setahun. Hok ni, ni duit dio, yo mari duk taruh kito keno, ha, yo gini lah. Deh, kito buat kebajike lah untuk dio. Buat kebajike untuk dio. Ha, mako kalu yo tok ni tok mari, habihlah ceritonyo, kito buat kebajike. Yang tu yo ambik akhirat lah. Lepah tu pulo kalu lah dio sakni tu, kalu kito gi guno, kalu yo mari mitok, kito baya. Ha, gitulah nok wak lah tu, takdok gah nok wak doh. ในหมู่บ้านเริ่มมีโควิดแล้วหนึ่งคน หมอได้เอาตัวผู้ติดเชื้อไปแล้ว และได้ทำการกักตัวครอบครัวผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อแล้ว กรณีต้องปิดละหมาดญุมอะห์ไหมคะ Buleh katuk doh jemaah. Ha, hok ni ni terseroh kepado ore ahli kapung tu buleh bilo takut. Bilo takut jakit ore lain lagi, takut kito tok tahu lagi, mako pado ketiko tu buleh. Deh. Ado sebut oleh hadis Abdullah bin Abbas, "Salah fi buyutikum." Bel sajo bunyi, mako pado ketiko tu, dah, suruh semaye di rumoh dulu. Deh. Ha, lepah tu pulo, kok lain pun jange gi lah. Jange berhipun rama-rama, buke kato sejik sajolah. Keno pakat jagolah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo ke, dah, "Iza sami'tum bit-ta'un bi ardin fala tuqdimu alaihi wala takhruju minhu." Jange gi tepak, jange tubik tepak tu ke, maknonyo keno pakat wak belako lah. Ha, keno wak belako, insya-Allah. ปาซอห์ โดยดูรูปถ่าย โดยไม่ใช้พยาน โดยไม่ใช้พยานได้ไหม Deh. Pasoh ni ado duo, ado pasoh diri bagi hok tu keno tok kodi yo, takdok saksi tak apo hok tu. Keno gi mengadu, ado วิธีการ dio doh, ado ระเบียบ dio. Yang keduo hok kito duk gi kok majlis tu panggil jatuh taklik. Mako jatuh taklik sakni tu keno ado พยาน, takdok พยาน tok leh. Deh. Ha, kerano turuk taklik ni keno turuk bare hok kito tulih, kito janji lah lah tu, hok kito tulih lah lah tu lah. Surat nikoh lah lah tu. Ha, deh. Ha, keno ingat molek tu. Salah babo, yo kato ลูกก้าวก่ายส่วนตัวพ่อนี้ได้ไหม บาปไหม ทั้งๆ ที่พ่อไม่พอใจที่มากวนส่วนตัวพ่อ Kito tok tahu kato ส่วนตัวพ่อ tu gapo. Sebenarnyo, ibu bapok ni, deh, alah mano pun kito keno wak baik kepado dio. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Tuhe wasiat, Tuhe kato kami wasiat kepado manusio, hendoklah dio sakni tu wak baik. Mok dio mengandung dio dale keadae susoh. وحمله وفصاله 30 شهر. Apo ni, وفصاله في عامين, dok menyusu 2 tahun. Lepah tu, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Kalu dio suruh wak bendo jahak, فلا تطعهما, jange buak. Tapi وصاحبهما في الدنيا معروفا. Keno buak baik pado dio, keno buak baik, tok leh menyakiti bapok. Jange sekali-kali deh. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Jange jerekoh, jange kato uf. وقل لهما قولا كريما. Suruh kato molek. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Keno tunjuk อ่อนโยน doh kito tunjuk ถ่อมตน dan lemoh lembut pado dio, tunjuk kito sakni taat, tunjuk kito rendoh diri pado dio. Jange wak somong depe pok. Doso tu deh. Ha, jange, jange, jange. Deh, keno wak molek, jange. สลามครับ อุสตาซ การยืนละหมาดญะมาอะห์ ถ้ายืนไม่ตรงจุด จะได้ผลบุญของญะมาอะห์ไหม Syarat semaye jemaoh ni ado tigo. Syarat nok buleh semaye jemaoh. Hok Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Buleh 27 sakni semaye jemaoh ni ado syarat. Tigo syarat dio. Pertamonyo keno تقدم الإمام على المأموم. Keno ime duk depe dari kito. Kito duk belake dio. Yang keduo, معرفة انتقالات الإمام. Kito tahu tentang ime sakni tu, dio takbir Allah Akbar, rukuk, sujud, kito keno tahu. Yang tigo, الاجتماع, keno berhipun tepak tu. Rengge-rengge gapo semuo tak apo, tapi kure afdal. Hok afdalnyo tu rapak. Rapak tu buke supo nge demo duk pehe tu keno rapak sapa kaki gapo semuo jijok habih. Buke. Yo rapak-rapak bahu. Kaki wi betul nge bahu kito, kaki bawoh. Itu mengikut Syekh Ali Jum'ah. Ado sebut deh, bekah mufti Mesir dulu, ala mazhab Syafi'i. Dio tu kaki sakni. Ado pun ore duk rapak sapa ke jijok kaki ke tepi. Itu tidok. Ha, nah. Tu pehe puok dio lah. Tapi ore panggil kaki ni kito betul nge kaki tange kito, kito tange betul nge bahu. Tu kaki sekadar tu. Duk. Lepah tu bahu kito rapak di antaro ore lain pulok. Lepah tu kalu rengge, rengge sakni makruh. Tidok batal semaye, tidok jadi bid'ah. Tidok, kerano kalu jadi bid'ah, وكل بدعة ضلالة، ضلالة في النار. Masuk nerako, والعياذ بالله. Bukelah tu. Itu makruh sajo. Nah. مخالفة للسنة. Maknonyo makruh. Itu makruh sajo. Ha, lepah tu, duk rengge-rengge sikit-sikit tak apo. Tapi tok molek lah, kure molek. Setaro tu yo. สลาม เราดูออใน Facebook มาอามัลได้ไหม ถามว่าเราเอาดูอา Kito ambik doa dale Facebook, mari duk baco apo. Buleh, tak dok gapo. Doa ni tak kiro ambik mano, yang penting kito berdoa Tuhe. Tuhe sebut, قل ادعوا الله. Doa pado Tuhe, أو ادعوا الرحمن, atau doa Tuhe Rahman. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Mano-mano kito berdoa tak dok apo, Tuhe ado namo. ขอถามบาบอ เราเปิดร้านขายของ แต่มักจะมีวัยรุ่นมาแลกเงินกับเรา แต่เงินที่วัยรุ่นมาแลกนั้นมันเกี่ยวกับยาเสพติด เรารับแลกเงินนี้ได้ไหม Deh. Kito gi tuka duit tu buleh dok sakut paut denge ยาเสพติด? Mako pado ketiko tu kito tak leh, إعانة على المعصية ore panggil. Kito tak leh wi dio sebab Tuhe sebut, وتعاونوا على البر والتقوى. Keno tulung bare molek. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Jange kito sokong bare tak molek. Deh. Ha, mako kito gi duk tuka wi duit dio, seolah tu kito sokong mudoh dio pecoh baya duit pado samo puok yo. Mako pado ketiko tu tak leh. Tok soh kito duk main lah. สำหรับว่าผู้ป่วยติดเตียง ใส่ท่อปัสสาวะอยู่ จะเอาน้ำละหมาดอย่างไร Deh. Tho lekak sakni yo. Nah, dio pakai kecing gapo semuo sakni tu. Nah, kito ambik wuduk wi dio. Mako dio semaye lah. Deh. Ha, kerano itu hok buleh buat untuk dio. Nah, lepah tu semaye yo sakni tu di atah mazhab Maliki soh. Mazhab Syafi'i sakni yo tak soh kerano yo ado cema gapo semuo tu, keno nati i'adah. Lepah tu yo tak rok, kalu yo mati tak apo doh. Tak ado gapo, tak keno qada gapo doh, yo buat doh. Deh. Ha, itulah maknonyo, bilo dio ado bubuh tali, deh, สาย, bubuh tali sakni tu, mako pado ketiko tu, nah, dale mazhab Syafi'i tu keno semaye jugo. Tapi kalu yo mati tak apo. Kalu yo tak mati gak, yo gagoh semulo keno qada. Kalu tak ado tu gak, akan lucuk gitulah. Deh. Nah, bilo ติดเตียง sakni, kito keno ambik wuduk pado dio. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم." Bilo aku suruh kamu satu perkaro, mako keno buat apo mampu, kito tak leh tinggal lasung. Nah, ما لا يدرك كله لا يترك كله. Apo bare hok tidok dapat semuo, buke makno keno tinggal semuo. Maknonyo kito keno buat jugo. Apo hok kito mampu, kito buleh. فاتقوا الله ما استطعتم. Anok ni keno tanggungjawab. Nah. บาบอ เงินที่เราช่วย 10 บาท ที่บ้านเราไม่รู้ถามใคร เราก็เลยให้แก่เด็กกำพร้าได้ไหม บาบอ Deh, kito wi ke anok yatim duit 20 kok sakni. Kito keno wawa. Deh, kito wi sakni tak apo. Kalu tue mari tanyo, duit kito jatuh dok, mako wajib kito keno baya gati. Ha, itu sajo. เงินลูกได้เดือนละ 600 บาท เราเอาไปซื้อขนมของลูก เราต้องจ่ายไหม Tak keno baya, kito ambik beli bare untuk anok kito tak apo. Deh. Ha, tu bagi untuk masalah anok, duit tu untuk anok doh. Ha, itulah sajo hari ni deh. Nati apo ni, male ni pulok lah. Insya-Allah male ni jupo insya-Allah. เขาหย่าที่มะเจเลฮ ผู้หญิงขอค่าเลี้ยงดูลูก 5,000 ต่อเดือน ตอนแรกให้ทุกเดือน เวลานี้เศรษฐกิจไม่ดี จะทำไง Deh. Keno baya 5,000 untuk anok sebule. Dok, meme wajib lah baya untuk anok sebab Tuhe sebut, وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها. Jadi, apo ni kito keno tu lah, keno saro. Kalu tak cukup, kito saro apo kito mampu lah. Deh. Ha, mampu apo kito mampu, kito keno wi lah. Deh. Ha, keno wi jugo. Dok. Ha, anok kito nok make tu, anok kito nok tanggungjawab. Wajib kito lah saro sapa umur 15 anok. Terimo kasih semuo deh yang masuk, dan sayo mohon maaf pado hari ni deh. Insya-Allah, sapo ส่งดาว tu, terimo kasih semuo. Dan insya-Allah kito jupo male ni pulok. Male ni tu รายการท่านถามเราตอบ, tak ado tafsir lah. Ado รายการท่านถามเราตอบ. Sapo nok tanyo masalah gapo semuo ni, insya-Allah deh. Di male ni lepah Isya pukul 7, pukul 8.20 gitu, insya-Allah kito jupo lagi. Terimo kasih semuo yang ikut dan jange terlupo กดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ deh. กดติดตาม jange terlupo, insya-Allah deh. Page sayo ni page kito mengajar ceramoh itu sajo. Lepah tu pulok sapo nok khairat kepado majlis agamo Islam deh, untuk ฝ่ายดะวะห์และวิชาการ tu buke sayo deh, บัญชี duk tepi 25054121695 gitu deh. Ha, itu dok. Itu tu บัญชี Majlis Agamo Islam Jala. Terimo kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.